i wszystkich świętych formalnie. No toż mamy już zbyte i wszystkich świętych, i zaduszki, o których już żaden sam nie boczy, bo to teroski nie jest dzień frajny od roboty. Goda się co ten całki chrześcijański obrzyd. Ceremonie obierze się od 988 roku, kiedy to srogi opad od Ilon z Cluny nachodzą, co by we klasztorach odprawiać takie oficjum za już umartych. Kościół, ten nasz kościół chciał jakoś ich do kupy poskładać te dawne pierwsze pogańskie zwyki i te zaduszkowe obrzędy, co by wszystkie byli już blank chrześcijańskie. Wnet też ten zwyk napoczli nadmachować, podżyźniać insze, a teci całkie święto potwierdził w 999 roku papież Sylwester II. We Polsce, no i przecież samunos na Śląsku fajrowanie Dnia Zadusznych przykludziło się dopiero kole XIV-XV wieka. Cwek tych wszystkich zwyków nic ci się nie odmienił bez te całkie lata. Idzie o to, co by festelnie, chociaż raz do roka, boczyć o tych wszystkich, które już łodno musieli odejść na zawdy. We ten dzień wspominamy ci familiantów, pociotków, przyjacieli, kamratów i to jeszcze nad wyznawany światopogląd. Medykuje się przy tym jeszcze wszystko, co jest skuplowane ze tym przemijaniem. Ten całki kult umżytych był rychtyczny na isto wszystkim ludziom w całkiem dawnym świecie, a na pocznięcie tego idzie jeszcze obejrzeć, aż w epoce paleolitu, jakieś ich 25 000 lat temu nazad. Te święto jest też beztuż wywandlowane jest ze blank, ale to richtig od blank dawnych przedchrześcijańskich czasów. Tak się tak ciągnie od dawien dawna i jeszcze w XIX wieku drużnie ze pierońsko starym zwykiem ciepali ludzie na grób świeżo uciupane asty ze strumów, co miało pokazywać, i że dawniej dociepowało się drzewo do ognia, kaj się tego nieboroka, lebo nieboga gorało. Ja, bo dawniej się przodzi chowaniu gorało się tych wszystkich umrzyków. By pokopili też jeszcze, co nasze duszyczki po umarciu są nieśmiertelne, a na soborze w Lyonie w 1274 roku nasz kościół ci był oznajmił taki, jak to teroski się godo, dogmat. O tym, i że funguje ten całki czyściec, w którym wszystkie grzeszne za żywobycio duszyczki muszą pokutować za swoje ziemskie grzechy. Przy tej przyleżytości jedna Angibera ze Warszawskiego Uniwersytetu urządziła w telewizji blankto, co ja już kiedyś berą, tela, i że jeszcze tam jest mocka rzeczy do ciepła. Jo godo łodowniejszym jodle na Kiechowie. Ona też. No ale powiedziała jeszcze, co tyż we tym prawosławiu, to zawdy musiało być na cmentarzu jajco na grobie i gorzołecka. I to nie z kuli tego, co by się naprać, a ino iż by te duszyczki miarkowały, co ich ludzie we zocy mają. A jeszcze kajsik indzi, choby i we Meksyku, to ludzie festelnie fajrują, bo bez mać śmiech, uciecha ich ranie odróżnią nos żywych od tych wszystkich umartych, od tych duszycek, które się tam kajsik mackają, szwędrają po świecie, pokiel ich nasz pombuczek na ten ostateczny gyrych nie napyto. Wszędy tak było ze tym jodłem, nie ino we prawosławiu. Na naszym polskim Pomorzu wiara nakazowała, co by weta nocka ze 1 na 2 listopada narychtować na fensterbretach chałupów te jodło, które umarte mieli najbardziej radę. Tym wnet genau ten sam zwyk mają też cygany, a festelnie roztomajcie rozwijał się u Słowianów i sam u nas u Ślązoków. Stare ludzie wspominają tako ci starosłowiańsko radunica. Był ci to zwyk składania na grobach łokwitych ofiarów ze jodła i napitku, no i jeszcze dziady, o których tak gryfnie pisał nasz Adam Mickiewicz. Pospólstwo więc święci dziady tajemne w kaplicach lub pustych domach niedaleko cmentarza. Zastawia się tam pospolicie uczta z rozmaitego jadła, trunków, owoców i wywołuje się duszę nieboszczyków. Dziady nasze mają to szczególnie, iż obrzędy pogańskie pomieszane są, a wyobrażenie religii chrześcijańskiej. Zwłaszcza, iż dzień zaduszny przypada około czasu tej uroczystości. Pospólstwo rozumie, iż potrawami, napojem i śpiewami przynosi ulgę duszom czyśćcowym. Te śpiewy to jest genau tak jak w tym Meksyku, co już przodzi wspomniał. Gdy zaś prawosławne zwyki mianują się
panichidy i są ci to nabożeństwa żałobne w obrządku greckim i prawosławnym, które skuplowane są ze biesiadami, gościną na cmentarzu i goraniu ogni na nich. Zaduszki, duchy, duszycki. Moja starka zawdy jej mojego bracika strachali tymi duszyckoma, które bezmać przylazowali do capartów i luntów, jakimi my się ze bracikiem zawdy wtedy za szpikolowych lot byli. Nie raz i nie dwa we śniku widziałeś te duszycki, które me szterowali i to nie ino we śniku, ale też nie na łodwieczerz, kiedy mamulka kozali no już nynać, we kachloku było festejnie nahajcowane i ino po gips dece lotali roztomajte szygi, hastermany, sytoszki i insze beboki, sumek je na swoich ślepia widział, albo tak mi się ino w ten czas zdawało. Ale co stracha miał, to miał. Wiecie, wajrek sam już pora razy, że nie poradza noś jakiś ich sztrofek po naszemu, bestuż wciepuja roztomajte inkrze po polskimu od naszych polskich wywołanych poetów. A tu mi terocki generał klapują takie gryfne sztrofki, które napisał śląski teraźniejszy poeta Bogdan Dzierżawa, którego mianują utopkiem zechwałęcić. Posłuchajcie, loce se duszyczko między stronami, czy mima, czy zimno, ten czas jesienny, przeca listopad już szuszczy liściami, wiatr zimny, dmucho nieprzyjemny. Świeczka na grobie się poli migotliwie, mogę się ogrzać nad jej płomykiem, a ty woli straszyć mnie łoszkliwie na starym dębie, pójczki krzykiem. Może ty duszycko cierpisz za grzechy, które za życia rzymskiego popochałaś, z ludzkiej chciwości, wielkopańskiej pychy, swoim najbliższym poprzeć nie umiałaś? Troski łoni za ciebie żykają pocierze, żebyś w tamtym świecie nie cierpiała. Za sobą z czaskiem zawarłaś dźwierze, tuż nie dziwota, że troski cierpisz przecie. Idź, duchu marny, nie hukaj nad głowami, nie wiej przeciągle wiatrem we kominie, pożykum ty z zacia dzisiaj nad grobami, bo życie jest krótkie, ich nie da przeminie. Dużo by godać o ziemskim padole, pięknie na pewno kiedyś ci się żyło. Była mamona rozpusta i swawole, ale życia zabrakło, za gibko się skończyło. Choć miarkujemy, że żaden z nas nie ma nieśmiertelny, a każdy mu się zdo i że to od niego się nieśmiertelność napocznie, to kiej się zemrzy komuś, kogo mamy festelnie radzi, zawdy to jest w ten czas tragedią. I zawdy wtedy medykujemy. Czemu on? Czemu ona? Pombuczku, czemu ten synecek? Albo czemu ta dziążka? No ale na to jeszcze żaden mądrok nie odpowiedział. Eugen z Pnioków.